Nous sommes là pour soutenir le peuple comorien. FLG, seul le peuple gagne. Et aujourd'hui, ma femme et moi-même, nous sommes fiers d'être comoriens. Et on va se battre pour que le pays récupère leur valeur. Merci. Vous croyez à ce combat ? Bien sûr. Si on n'y croit pas, on n'a qu'à partir sur la tombe. Tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. On va se battre. Dieu, il est au contrôle. On a confiance en Dieu. Et quel est votre message ? Le message, c'est que l'union toujours fait la force. On doit regarder aujourd'hui la solidarité dans notre pays, ce qui manque aujourd'hui. Et surtout, un message vraiment à prendre ça au cœur. Respectons Allah subhanahu wa ta'ala. Respectons l'islam dans notre pays. Car aujourd'hui, pourquoi tout ça ? Pourquoi toute cette misère ? C'est parce qu'on a délaissé l'islam. On ne respecte pas l'islam convenablement. Et voilà aujourd'hui la punition. Donc la jeunesse, restons sérieux. Et puis, je parle aux imams, je parle à Mufti. Il faut vraiment respecter l'islam. L'islam, ce n'est pas de faire ce qu'on a envie de faire parce qu'on nous donne de l'argent. Non, l'islam, il faut avoir peur d'Allah subhanahu wa ta'ala et respecter la parole de notre prophète bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Que Dieu vous protège. Merci, merci, merci. Waangalizi watukufu wahe ye MWNB, ngamfikiri hama ye départ. Comment ? Alexis, vous l'avez vu ? Il était là, il était là, il était là derrière. Ah, parce qu'on va pas tarder là. Mais je sais pas, il était derrière. Ah, c'est bon, il est là. Voilà, oui. Donc, hama ye manifestation, ye cortège ngedjo ka udémarrer harumwa wakati mshashi, nge apvo naribaki riangalie ze ndrongoo ho uzazo, yaani ngarizangalia ho kweli, ze ndrongoo raka uzilinda. Sa zinu, sa zidja, inu daula ya haki letsahwao harumwa yentsi ya Komori, hama nde heli wanashe wahatru waréclameo na ze banderole zao, ngamwonao. Hama nde heli namwelezani ho mwandoni ukaya ye cortège, yaani ye manifestation ngedjo trendewa ne police nationale, isa ngiyo hadhir, isa ngiyo sur place, hama nde heli mwonao, wasa watrende ngwarilindao, riwadunge dingoni. Waangalizi watukufu wahe ye radio MWNB, ngasi harumwa ye manifestation ya lutte contre la violence faite aux mineurs aux Comores. Et hama nde heli mwonao, rangu 14 heures ndolo pvanu, ha upréparer ye manifestation inu, nayo tsi hali yapvo ngaidjo udémarrer, ngamdjo wona ngaridémarrer pvanu, place de droits de l'homme, hata ho préfecture, samahani, hata ho ambassade ya Comores de Paris. Appel, appel, qu'est-ce qu'on dit ? Diaspora, que ce soit Marseille, Nice, Lyon, peu importe, on est tous des Comoriens, on doit être fiers d'être Comoriens. Nous, le couple V, en tant que maman ou en tant que papa, tout ce qui se passe, ça ne fait pas plaisir, au contraire, ça fait mal parce qu'on est des musulmans. Pourquoi notre pays aujourd'hui, on dirait on est des catholiques ou des chrétiens ? On est des musulmans, on ne respecte pas l'islam. On doit respecter l'islam. Les mosquées sont tous fermées. Pourquoi ? Pourquoi on ne se pose pas la question ? Mais il y a l'hypocrisie. L'hypocrisie, c'est ça. Maintenant, on n'arrive pas à comprendre qui est Azali, qui soutient notre peuple. Et nous, on voulait parler aussi aux artistes. Aux artistes comoriens, parce qu'avant tout, c'est le peuple qui nous soutient. On doit respecter notre peuple. Venez avec nous, criez haut et fort pour notre peuple comorien. Nos enfants, on est des mamans, il y a les papas, il y a les frères, il y a les sœurs. On n'a pas besoin de manquer de respect à personne. On doit contrôler nos mots parce que tout ça, c'est le péché, ça sert à rien de traiter les gens. Mais il y a un espoir. L'espoir, c'est ça. L'union fait la force. On va gagner Azali qui dégage. Le mufti comorien là, on voulait que notre pays soit juste, qu'il y a l'islam et le respect. On veut un président qui va prendre soin de notre pays. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngaritwanisha. Assalamu alaikum watukufu. Ngaritwanisha kwezi tengwe harumwa dakika ndraru hona nne ye marche yahatru ikao ngarendao hata rihondre ye ndzia ya rue Marbot harumwa ye angle ikao ya rue Marbot yo ngamdjuao ngiyo na le daho lahatru lahe ambassade des Comores. Ngelazimu hama nde ze marche mbili razifanya watukufu, rienese o ukweli wahatru, rienese ye adabu yahatru, rienese o makinifu wahatru. Sha iyo ketsutsongeza ukaya o usiku wa leo unu ikao ngodjo harumwa ye tarehi ya uka wa Komori ngwalaaniyo tsena ngwaremao ndrondrondro na utukivu watunga mpaka o wandru ikao ngwafanya wo itrendwa ko kashina swifa sha wangamiza o wana hatru. Leo o wa Komori ngwadjuao ndrondrondro uka ngedjao harumwa ye tarehi ya uka Komori kwana ukubali ndrongoo hama nda zinu. Na uka ye ndrongoo hama nda zinu mana zimkinishihao, nde yezi ya peu yatrendelwa ne mfudjari harumwa yezi ya kina haramu, imwenye uye ntsi yahatru, nde ndrongoo hama nda zinu zimkinishihao harumwa ye ntsi yahatru. Harumwa dakika ntsanu ngaridjoroha, ngarishilane ndrondrondro, o wandru washe ngwaona ze banderole za trende. Haizo ridjo msahani kwezi wandru washe mritrendeye harumwa ze banderole ikao ezilo usoni. Ngaritsahao wandru wa siasa wasa wahimi, wo ngwadjidjuwao ndrondrondro, ngamwone mwanama Tosha, ne madéputé, ne mwanama Muhammad Wadiani, na Ali Mhadji, ati madéputé. Député Ali Mhadji hao. Kapvatsi tabu, pvanu nandza ndo mkabisha mbavu ya unidjuwa. Na ministre Ashraf, nano wasaya no wenya walo pvanu saka na vumbe pia. Narihime ridjo andisa ye marche harumwa dakika mbili, ngaridjo andisa ye marche yahatru. Marche yendao na urema ze twabia za peu za baadhwi za wandru ikao ngwangamizo wana. Baadhwi za mafundi, baadhwi za wababa, baadhwi za wandru wa peu ikao kwatsuhura umenya wana. E collectif yanyu, e collectif ya Paris, warenge initiative inu, haka wandru waka inu sujet important harumwa ze ndrongoo zinu. Ngaritsahao ze swabaha zahatru, ngaritsahao wazee wahatru. Wazee wahatru, harumwa ye hirimu ya Mbe Sharifu, watsanganyihe pvanu, ridjo andisa ze ndrongoo zinu kwezi. Ridjo tsaha radhi ritsanganyihe pvanu. Ridjo tsaha wazee wahatru. Rihime ridjo ndjia ndziani, hapvo wakati usaudja. Kwezi watukufu, raka udja rifanye nasi na ritsanganye le tengwe, hauka ngaridjo ka udja ndziani. Nasi ngaromba Mungu. Ngaromba Mungu. Ifanye marche harumwa namna ko ifanya harumwa ze kawaida zahayo. E collectif ya Paris, ngombe shila ni marahaba mengi yatsona mpaka. Umazuka ni yahayo, ili hudja ya kino wa darasa ya harumwa yezi kao, yezi. Tukufu, hama nde heli mwonao, raka razamba rangu mwandoni, ye police nationale, yo nde yatrendeya ye manifestation ya leo, hama nde heli ziko udjiri, ngamwonao, police nationale, tsaila, nde yafanya ouverture yahe e manifestation. Pvo nge sisi MWNB, ngaridjo udunga ye le tengwe ladunga le gari ladunga ye polisi. Hama neli mwonao. Kantsu yona na iya, kantsu shela. Kwezi wa Komori, relewa ndrondrondro ukaya yezi ya pewu yatrendelwa ne mfudjari wa Azali, zenzima zahe tsi ndo uwaniyo wana wa tsitsa songa. Sha ndo ukaya yadjitajirise ya huze ntsi ya hatru. En ce jour, en ce jour du 9 août 2020, révolté par la situation des jeunes, des enfants, des enfants qui sont violés, qui sont bafoués dans leur dignité, aux Comores, des enfants qui n'ont aucune défense. Ces anges sont violés. Wangalizi watukufu wahe ye MWNB, hama ne mwonao unu e polisi iziya, iziya, ukaya kapvatsi droit ya gari upvira. Hama nde heli mwonao, kapvatsi droit ya gari ufranchisse le gari la polisi ilo pvala, ha uri permettre ri circuler, rishiliye le pare. Contrairement ya hula hatru, hula hatru ye polisi yo nde iko urema ye ze manifestation za Komori, yo nde iko violer ye sharia shahe droit de l'homme, hunu zo kazikiri ye namna iyo. Wangalizi watukufu, mdungao ye MWNB, ngari essayeo, ngarudungao haku haku ye manifestation ya hunu, i lutter contre la violence faite aux mineurs. Ngamwonao wanadamu ikayao wahudhuria ha windji usiku wa leo. Na pvanu raha kwadjaziya hudja, ngwatsongo hudja hambapvi hambapvi. Pvo ndo handza nimwoneseni ukaya e djitihadi ya hunu wa Komori. Mimi, personnellement, ndjaparo renga funvu harumwa manifestation hama nda inu. Sha ngamono kaya, ça vaut le coup, ça vaut la peine ya mndru hu déplacer, yadje harumwa ndrongoo hama nda zinu, ya soutenir cause ikayao nge toucheo e Comores et même dans le monde entier. Wakomori wadja ha windji usiku wa leo unu. Hama vile gari, hama vile. Wandru wadja ha windji harumwa e mashinu, ili hudja wonesa utukufu wahao. Usiku wa leo, Wakomori wakaudja waonese ukaya baremao ne zitrendwa za pvanu zifanywa wana. Shonga, shonga. Shonga, shonga. Shonga, shonga. Wananyasi mrangaliao harumwa ye MWNB, ikana usiku pvanu ri invité wanashe watru waili, mongoni mwaye Mami Adi Yusuf, ne mwanamshe watru Swafia Yusuf, waka hadhwiri harumwa ze antenne zahe MWNB, ha uonesa usikitifu wahao. Sha wakati ndo uwo ye MWNB irenge ye initiative ya participer harumwa ye manifestation ya leo, ha ufanya suite yahe ze interventions zaho wanashe hatru waili ikayao ika rwa invité ye semaine yapvira. Nge apvo nambaki tsena mustawi nimbaki. Ureonesa ukaya nganyi wendji msouteneo ye manifestation ya leo. Na si ridjo djibiwa hakuu hakuu ngaridjibiwao neze commentaire mzientsiwo harumwa ye chaîne ya MWNB. Marahaba mendji. Nambaki msuive ye évolution yahe ye manifestation. Marahaba mendji. Harumwa ze ndrongoo zontsi pia, haini namna ya viol ikao ngefanyishihao pvo ntsi dju hatru. Ha umweshelezani, pvanu riroha ha utsengelea harumwa ye ambassade ya Comores, en face ne ambassade ya Comores, yo ndo pvahanu ridjoka uziya ridunge ye suite yahe ye manifestation. Ze ndrongoo zinu zilawa. Apvasa nimwambiaoni pvanu ngapvo mna imwana ikao ngemkinishihao. Pvanu rendao ze mbio zinu, mna imwana wa maha mishashi, ikao wadjau, harendwa itrendwa, ikao mwengoni mwa zitrendwa, riziwa laaniyo pvanu. o usiku wa leo. Yo si mastaajabu wadjudju o djuwa leo. Sisi yo wana, oka nyi wababa wa wana, nyi wadzadze wa wana. Ikao ngamlindao ze twama za usiku wa maudu. Mdje mwahure mana, mdje mwahure mana. Watukufu wangalizi wahe MWNB, ngamwonao yanu manifestation yadjushiliwa, ra wahuu, ra watiti, ra washe, ra waume, wadje watukuze ye manifestation ya leo. Ngamwonao ye polisi, ngapvo gari la trende, ngapvo motard tsa zinu zadunga, hau faciliter ye circulation, hau ushinda risaidie, ri manifeste dans, hau risaidie rifanye manifestation ya leo. Itrende idjiro. Idjo mkinisha kashi huruma wana mdzima bo wana wahatru. Tsi haki no mwahamanizo, ho mkinishirana, harumwa ntsi ya kiislamu, hau harumwa ntsi hama ndeze ntsi. Ndeze ndrongo izo, yesi ya peu, ne gari la muda mbapvi. Yesi ya peu, ndo kwa tsujuke kahapilihana no mwahamanizo. Ne gari la muda mbapvi. Haukaya, yesi hapilihana no mwezi wa djina. Esa hapilisha yesi yo, tsi ndo Wakomori wahatru. Tsi ndo Wakomori, tsi ndo wana. Haina Mkomori yaliyo ngarwa, hatwari ndziro. O wana, zizidi. Haukaya yesi yo, mndru kofanya itoda hama ndisho, yo unikiwa babu ne sirikali ya Azali. Yo mfunguo. Adjuka hende ya, angamize mwana wasaya. Haizo kwezi ngatsusubutu mwambe ukaya, ye zitrendwa za peu hizo, ye zindji ya mwatsunyunga izisaidiao. Tsi haki, tsi haki, yele mana ikao ngarandzao, Wakomori, ngarambao, ukaya Azali doit dégager tout de suite. Azali, dégage. Azali, kalazimu ya roho. Le peuple comorien a pris ce jour du 9 août 2020 dans la rue de France ici à Paris, depuis la place des Trocadéro, pour dénoncer fermement, pour dénoncer avec la plus grande voix, avec force, des actes de pédophilie, des actes de barbarie qui sont commis sans que la justice comorienne ne réagisse. Les enfants comoriens sont en péril. Des viols, des viols continuent sur des petits garçons de moins de 6 ans, des jeunes filles de moins de 10 ans sont violées sans que le pouvoir réagisse. Nous alertons l'opinion internationale. Les Comores étant membres de l'Organisation des Nations Unies, il y a une branche de cette organisation qui est chargée de la protection des enfants. Eh bien, que fait cette branche des Nations Unies aux Comores ? Que fait cette organisation au pays ? Et pourquoi cette organisation ne réagit pas contre le régime pour demander des sanctions aux pédophiles ? Chaque 6 minutes qui passent, un jeune, vraiment jeune comorien, est menacé d'actes de pédophilie. Cet acte va détruire sa vie, va faire basculer son innocence, va faire basculer sa vie. Traumatisme. Mais c'est plus grave que ça, car c'est l'avenir de notre pays qui est menacé. Car un pays sans jeunesse ou une jeunesse qui est massacrée de la sorte, sans que le pouvoir en place fasse quelque chose pour protéger cette jeunesse, c'est tout le pays qui est en danger. C'est pourquoi les Comoriens se sont mobilisés aujourd'hui pour venir dire non, non, non à ces actes barbares. Nous exigeons à ce qu'une justice soit faite, à ce qu'on traduise ces pédophiles, à ce qu'on traduise ces criminels et qu'on ne les laisse pas dans les rues, prospérer dans les rues et commettre leurs forfaits sous le silence ou dans le silence et dans la compromission du pouvoir actuel dirigé par le multirécidiviste putschiste Azali Assoumani. Son seul souci, c'est de rester au pouvoir. Son seul souci, c'est de s'enrichir, mais pas de protéger les Comoriens, mais pas de protéger nos enfants. Nous dénonçons avec force la complicité du pouvoir actuel aux Comores. Nous dénonçons le colonel putschiste Azali qui ne dit rien sur ces actes barbares, sur ces actes sur nos enfants. Hama nde heli yasamba, yo ndziro harumwa ntsi ya kiislamu, tsi lo madhwamana ya sirikali. Wontsi wakaze matso harumwa zitrendwa hama nda zinu. Zitrendwa zifanyiwa Rwanda. Apvatso hata, ramene sirikali ya ikoze sha nvu ikawe djelozi. Itiao dzitso yone ukaya zinu, zinu tsi ndrongoo za urenda. Ridona madhwamana wa dini, watsoutsusa shehitswa, waono ukaya, wana ngwarendo nayi. Sha izo warambiao, warambiao ukaya, narifanye ristehi, narifanye ristehi, narifanye ristehi ya sirikali, narifanye ristehi ya raisi wahe daula. Raisi wahe daula, ikao katsustehi, katsustehi, ikao ngo harumwa ya daula, bali nde maraya, katsustehi maraya. Yo wanu mstehi, narinentsi kwezi, narifanye mbala inu, riwane no wana, ukaya, riwane nezi unda wana, ukaya zi unda wana. Apvo zi unda wana wahao, apvo zi unda wana watru, wana hao wahifadhwiwa, wahifadhwiha, ukaya ono madhwamana wa sirikali, wadjoka washinde wa ukaya, wafanye hali za ufanya zitrendwa za kufutani hama nda zinu, zitsifanyishihe. Ngasina mikontsi mili, ikao iko ladhimu ike, yodo wanu ikao ngwangaliao, owana, wagodjao wana. Nde dini yahatru ngo rino madhwamana wa dini. Rino na mufti, rino na wanu maimamu, wanu wao kuna uweshia, wambe ndrongoo hama nda zinu, kazi ndrongoo zinu, kazi ndo nayi, sha ngwadjo hudja, ya wamba ukaya, narinyenyekeye, narinyamilie raisi wahe daula. Bara mbiwa na usilamu kaya rikaye Mungu, na mtrume, nde maraisi. Sha nde wanu maraisi ndawa, wawe Mwenyezi Mungu hatwadzara mwe ukaya nde maraisi mawadilifu. Ye Azali ya maraisi mawadilifu. Azali ya raisi mwadilifu. Nde mwono ukaya Azali ya raisi mwadilifu. Wo muyi hama ndayi. Ila ila hali. Eni hama Azali ikao waku. Naritamania sontsi riwalani, ukaya, wondo wenyi waanjia, wondo wenyi waanjia, ndrongoo mbi hama nda zinu. Karitsutsaha dictature, karitsutsaha viol. Karitsutsaha viol ndizo zindji. Ngapvo weza ho wana, ngapvo weza ye mataifa ya wanu wa mse hama za wa Komori. Ikao ngasi viol wa, yontsi hapa, yontsi hapa. Watukufu wa umbashelezani, ye manifestation pvanu ya démarré pvanu ngarijo waswili iho ambassade de Comores, iho ndo pvanu jo waswili hau wonesa utukivu wahatru. Sha imar kandza riwonese maraya wa Farantsa kaya pvanu ngapvo ntsi ikoparwa Komori, ne ntsi yo pvayo ngiona ze sharia zahayo zakaubidi zistahilwa harumwa dunia kamili. Iyo nde maana usiku wa leo, sirikali ya Farantsa yarikubalia Haurinika usiku wa leo, indzia inu, rifanye manifestation ndapvo yakaya intsi ya droit, ngaistehiu ze droit. Ngiapvo, ngandadunga pvanu mpaka riwaswili o ambassade de Comores. Summa no viol. Basi na mpaka mpakani. Raia zirenda ho wasaidia ho. Kana wabo nafasi. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Mkatubushiani. Baba tsile mwana. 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 Baba hale mwana. Baba hale mwana. Baba hale mwana. Baba hale mwana. Fundi hale mwana. Fundi hale mwana. Fundi tsile mwana. Fundi tsile mwana. Fundi tsile mwana. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ah, il est inconcevable. On ne peut pas permettre un gouvernement d'être là, un gouvernement illégal, d'être là, cautionner ce qui se passe au Congo. Le viol de nos enfants, un enfant de 12 ans, un jour foulé, foulé par un père de 50 ans, 40 ans, 25 ans, c'est vraiment honteux. C'est vraiment honteux. C'est inadmissible. Hama vile gari, hama vile gari, hama vile gari, hama vile. Hama vile gari. Hama vile, hama vile. Les Comoriens, les Comoriennes et les Comoriens ont décidé de considérer que ce parcours comme une part qui refuse et dénonce contre les actes provoqués, les actes de pédophilie qui sont commis sur les mineurs, sur ces enfants, commis sur nos jeunes mineurs, nos enfants. Et pourquoi la presse ferme les yeux et donne une plume aux auteurs de ces actes barbares commis sur nos enfants. هنا في هذه الأكونت، وها نحن مع أعضاء سياسيين ومنهم الوزراء والنواب جزر القمر الذين جاءوا في مدينة باريس لينددوا الفجور والاغتصاب وكل ما يجري في جزر القمر. كما ترون هنا في هذه الصف نرى أعضاء السياسيين، منهم سعادة السفير الأسبق رئيس الحزب رفايد، ونرى أيضا معالي الوزير الأسبق السيد أشرف، والنواب علي، والنواب وأعضاء السياسيين كلهم موجودين في هذه المسيرة لتنديد ضد الاغتصاب للبنات جزر القمر وعدم احترام حقوق الإنسان ولا ديمقراطية. فنشكركم جميعا لحضوركم في مدينة باريس في هذه المسيرة لنقول لا للفجور، لا للاغتصاب، لا للظلم في جزر القمر. كما ترون ضمن الكبار والناس الذين يعملون حتى دولة الحق في جزر القمر والأستاذ، كلهم آباؤنا الكرام الذين حضروا في هذه المسيرة. في هذه المسيرة البركة. La classe politique, que nous saluons vivement, la jeunesse, les plus jeunes, les mamans que je vois ici devant moi. Toutes les mamans, toutes les femmes, c'est grâce à vous que nous sommes là. Sans vous, on ne serait pas. C'est vous qui donnez la vie. Maonesho ya dhahabu, maonesho ya dhahabu. Sisi wadada, narike walezi wa kweli harumwa malaho. Narike walezi wa kweli harumwa malaho. Wakomori, mlio harumwa ye boulevard inu, usiku wa leo urende ha tarehi, mlio harumwa ye hatru, mlio Wakomori, mana kubali wana hatru wamenyewa. Mana kubali wanu, watima kufuru, ikolwa, watemewa kwa hukumlwa. Le peuple comorien se dresse comme un seul homme pour refuser les injustices et refuser surtout les viols qui sont commis sur les jeunes gens de moins de 6 ans. C'est traumatisme. Et nous dénonçons avec violence, nous dénonçons les gars comoriens qui ferment les yeux, les gens qui vous permettez. Aujourd'hui, nous demandons wahimi, Narihime. Namuhime, namuhime. Waangalizi watukufu wahe MWMB. Isa rirenge ndzia ya hwenda hunu, samahani, ya hwenda hunu ambassade de Comores. Nasi tsi hale yapvo, ngaridjo waswili. Isa rirenge virage ya waswili ho ambassade de Comores. Marahaba mendji, nyi wandru mrangaliao wakati unu. Nanyi mlioka hudja mriangalie. Mashishani ukaya, usiku wa leo, ngasi harumwa les manifestations de lutte contre la violence faite aux mineurs. Ngamambo faite aux mineurs, ukaya hata wanaume watiti ngwarendwao zitrendwa zitsondizo. Ngapvo nde mana na choisisse terme ya ukaya violence faite aux mineurs. Ngapvo mandeli monao wanadamu wadja, ukaya tsi nyangu ho mndru tso déplacer nele djuwa linu. Apvaha rizambao ngasina 35 degrés. Na pvanu raha wakati le djuwa kalidjatswa, le djuwa pvanu apvaha ngasina. Ngasina 16 heures, yaani ngasina saa 11, samahani. Mandeli monao wakati usa wende. Ngasina saa 10 na dakika 31. Hunu raha chaleur, ngapvo ulitso. Ngawo mandeli monao. Un enfant de 4 ans, ça l'a troublée. C'est la raison pour laquelle elle est là. Elle est là. Ma sœur, elle est violée par un papa de 45 ans, de 5 ans. C'est Aïbou. C'est Aïbou. C'est ta petite fille, c'est pas ta fille, hein. À 45 ans, c'est pas ta fille, hein. C'est ta petite fille, hein. Aïbou, Aïbou. Encore Aïbou. Aïbou ndo fundi wono izo tsuzamba. Wandzo udja harumwa ndrongoo za siasa. Na ngapvo wana wauwayao, wamenyewao, wafumwao. C'est injuste. Wado ya justice kaidjabaki yapvo basi. Kaidjabaki yapvo. Hata wanaume. Koba. Koba. Namre horiyo. Oh. Namre horiyo sirikali. Oh. Namre horiyo djendeya. Oh. Namre horiyo mahakama. Oye, mwanamme wa 2 ans. Aïe, aïe, c'est injustice, surtout, surtout injuste. Injuste, parce que les parents font ce qu'ils peuvent. Ils vont déposer plainte, mais vous savez la suite. La suite, c'est quoi ? Vous le savez très bien, c'est à la poubelle. C'est le fils du président qui a violé. Allez, hop, à la poubelle. C'est le fils du ministre qui a violé. Allez, hop, dans la poubelle. Jusqu'à quand ? Aïbou, aïbou. Ritsohandza watukufu mwadja ha windji harumwa marche inu, tsena mdja ha windji, haonesa utukufu unu, rikao ndingoni mwa ze banderole, na rikao ndingoni mwa ze banderole, ili renese ka inu manifestation ikao omtromvu wahayo ndena maribaliya, hata uhundra pvanu. Na rikao ndingoni mwa ze banderole ridjuze, ngaripvesheleao marahaba ye notabilité, ngaripvesheleao marahaba wandru wa siasa walo pvanu, ngaripvesheleao marahaba wo ushababi. Ha ujumlifu wahawo wadja pvanu ha mwanamshe mtiti na mwanamme. Ngaripvesheleao marahaba yatsona mpaka, yatsona swifa. Mtsodjo shinda na yamba. Nende na wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wandru wahatru. Ikao, no wenyi mazishenda ya hamili, no wenyi koza, no wenyi uzaya. No wenyi udjoka wakati wa, watsaha mwana wa ingo, wa mifumo yo. Na mezishenda ya taabu, yo wadji wakase na uzaya. Haizo mdja hini samaha mamio, wahini fudziro, wahini fudziro, wahini wanu fudziro, karina udjo ulala, sontsi pia, ngasi watoto leo, garde pio, watoto, garde pio, wana, garde pio ya mauri ya Komori. La jeunesse, c'est l'avenir de notre pays. Si aujourd'hui, la notabilité, les partis politiques, la société civile, la jeunesse, les jeunes filles, les jeunes hommes, et nos mamans, nos sacrées mamans sont sacrées, qui donnent vie après 9 mois de grossesse. Et après un accouchement, faut dire que c'est l'espoir, c'est l'espoir des gens, c'est l'espoir de la maman. On ne touche pas à l'espoir, on ne doit pas toucher à cette valeur-là. Nous dénonçons aussi les injustices, les injustices qui sont commises à l'égard de notre pays. Ridjotsaha kwezi, wabandjia harumwa nyodo, wabandjika harumwa aéroport hakuu. Harumwa kartsheni kuu ya aéroport, harumwa harumwa nyodo. Nous dénonçons toutes les formes d'injustice dont est victime le peuple comorien. L'absence de droit ou le bafouement des droits élémentaires. Le droit de manifester. Car aujourd'hui, si on manifeste en France, c'est que ce genre de manifestation ne peut pas avoir lieu aux Comores, ne peut pas être organisée là-bas aux Comores. Pourquoi ? Parce que ça, c'est la dictature. Le peuple comorien gravé dans le marbre ce jour du 9 août 2020, le droit à la protection de nos enfants. Et demande à l'État comorien un état de fait. Car il s'agit d'un régime voyou, d'un régime qui a volé un pouvoir. Et au lieu de sécuriser ce que nous avons de plus cher, laisse faire et donne des primes aux pédophiles et aux violeurs. Chaque heure qui passe, c'est sur le point. Ritsoudjibiwa kwatsuna hata maendeleo yao. Haina mdru una shida ya ushindani ya deye haki yahahe, ya tsoka dosi yahe, ya tsoka tula kupeni, ya ulona shida, ya tsoka ya nsahe, na yende ulona haki. Na olede ya ndreda nayi. Ebe nge shaka udjana mi pvanu leo, yo kaya famiyi yangu kwa Komori, o wanangu kwa Komori, o wadjuhu kwa Komori, o wananyashe, hawontsi pia, haina mwana Mkomori kaungu tabiwa, katika no usiku wa leo, ridaize haki zahe mwana Mkomori. Halafu wandru walo Komori wali kuwa udjo tsaha wambe no weni kwezi. Tsidjo tsaha niwambiye ukaya, na mlamuhe. Na Azali, yesi na mwendza bunduki wa ete mwendza bunduki Mwenyezi Mungu. E mwendza amri Mwenyezi Mungu. Na mlamuhe pviwosi nyi wanu mlo Komori. Ewa sinani, karino shida ridafisi wa Komori. Eni djolenge wa mwana, hayi djoka nganyi wapia ni namdjuhe. Reka ndo mdji, reka ndo mraya mwa ntsofikivu wahanyu kaya, rirendewe mwanatru nayi, kapvatsi mahakama yendelao usoni. Zani zana djwandza nimwambieni nyi wananyasi mlo Komori. Marahaba kwezi mwanamshe. C'est pourquoi aujourd'hui, il n'en a rien à faire. Il n'en a rien à faire de ce viol, parce que lui, il a un violeur. Il a un violeur. C'est un violeur moral. Est-ce qu'il a compris ? C'est inacceptable. Azali, il a violé notre pays, a violé les droits de notre pays, a violé les droits de notre pays, a violé la constitution de notre pays, a violé, a violé, a violé. Et il n'arrête pas de violer notre pays. Alors, comment voulez-vous, comment voulez-vous qu'il se préoccupe des cheminots qui sont dans le alors que lui, à sa place, il viole notre pays quotidiennement, en bafouant la constitution, en bafouant le droit, en bafouant l'économie, même aller jusqu'à vendre notre pays pour 150 millions d'euros à la France. Nous dénonçons les actes de ce personnage. Namtengele, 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 namtengele. Tsi-fanya proteste, tsi salame, tsi-zisha. Chauffeur, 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 ziara, ziara zile tanzima. Tsifanya promesse, tsifanya promesse, Beit Salam. Uka wanu pia wadjuone, na wadjuone, na wadjuone. DJ, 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 DJ. Ina hada kana mafukula. Eni mule tshuse mkone ya meso lola Beit Salam katoni mkone ya yu. Wadjuone mkone. Wanu pia wadjuone mkone. Namtshuse mkone. Namtshuse mkone. Namtshuse mkone. Se cameraman, cameraman. Namwonese. Wanu wa Komori kwa tira ya vini vifanyao. Mais pour qui veut seulement les libertés, ces libertés bafouées par ce régime qui, en quelque sorte, sévit aux Comores et prétend avoir les choses de la fin. Ce dont nous démentons aujourd'hui. La fin ne peut pas soutenir un lugubre régime, un régime aussi fasciste et inacceptable dans notre pays. Nous en appelons à la France aujourd'hui d'arrêter tout soutien, de retirer tout soutien à cette dictature qui aujourd'hui malmène les enfants. Merci. Mze wahatru tsiwono hama, ni kambi, kambi, Wa alaykum salam. Wa alaykum salam. Azali, Azali, dictature, la dictature, la dictature, la dictature. Wahe Komori. Azali yetsi watwaniya wahe Komori. Oye hapangwa ni Bob Naro ya mpanga. Halafu, ngaritukiwao na wandru waimiliya adui yangamizao entsi. Halafu, sisi, rizalwa no wababa yahatru. Wababa yahatru, watwaniya wahe ntsi. Wababa yahatru, watwaniya wahe ntsi. Si wana hatru. Wana hatru, watwaniya hama nawe. Azali, Azali, adui yahe ntsi. Mwenyezi Mungu, heni mndru wa adui yahe ntsi, amwangariya. Assalamu alaikum. Marhaba mengi. wakantsi ili ya hudja wanuze utukufu wahao, wele kudjaribu enamna ikao mndru yatsibayo nayi harumwa entsi ya Komori. Ramshe ramne shatsa zontsi pia rimdjilana pvanu. Wenge wa mndru mkamuona tafsiri nkuu nkuu usoni mwa Komori. Mkomori mwanadamu pia wa Komori, utaone djuwa sha Mkomori kadjalala, hene taabu ne mashaka, ikao nge hundre entsi yahahe. Entsi yahatru irengwa mateka razinde le 24 mars, de namna ya dunia yontsi pia ikao wazijua. Wajua kedjo kudjari mhu ikao nde yarenge entsi yahatru, katsina hata sharia, hata isho amba hashifanya, katsina isho. Entsi yahatru hairenga haifanya itreya shahahe. Hata mbapvi ikao nde amba hajua tuma yeka tushindani ya tusei. Ngarituhamba fujari ya madoyi. Ikao nde wenyu harenge entsi yahatru, katsina bashana ya kwikeo. Wana hatru ngwavulole wao. Kapvatsi mndru ikao ngu wakene hata daraja Komori nda hata mndru ikao ika Komori. Yitsungo, yitsungo ya Komori. She izo ndeze pambe ikao ngazunga harumwa entsi. Kapvatsi mahakama. Wako wadjuwa hukumu nda wale ikao wafanya wizi tunda wao. Namna rituhamba dje ya mkalale wa inu. Harenge mndru ikao. Ewe ni hasuku hatwa vilwele harudi hamrome. Hamrome président. Wetsi mwanadamu ikao ngufikiri. Ngareonao mafoto ikao ngushughuliwa nayo. Hakuka ngushughuliwa na wanadamu ikao ngwafanya ziro. Namna ya tena ulikanele wa ukanele wa inu. Haina mtu ikao ngushughuliwa. Ila tumeona ikao, ukana ngapvo demokrasia harumwa entsi yahatru, hauka maendeleo. Sha we mndru ikao hadja harenge entsi, harenge mateka ndene famiyi yahatru. Wenge karina ula wa uzamba, kwana nge lazimu kudjari wa idingozi. Yatsilile entsi ya Komori, Komori wasa walembelea. Hepvanu yekana mndru wa kurongoza, yekana conseiller, yekana mdrumshe, yekana mwana. Baba hangu yekaenda hata ule daraja inu, wanda kasibaba tawa. Mukambulile maesha haya. Sha nyi wafikira wa mali toka Japani, kartoke kaishia. Yekaoni. Sha ngamdjokana, wakati ne bali tohudja arwaye, reme kucherwana kipati lobuka. Wenge ngamparwa kuu. Mzazi hatru mwenye habari. Mwananyasi, Lukmani, mwadunga, wapati baba hawo, mhifadhi kabula. Rahe jaka haungana na mimi toka mtu. Kasi karina mimi kazadi karina humu wa karanzi ya jaji mahakama. Shangela djuwa Azali ya djuwa haina mtu yafanya ukane ka Komori wa niko ya mresa, kana mdjuwa, murasi zelizo malazimu, wetsi na ukana leo haribu mahakama ya kweli, wakati kwa kuna daula hali. Haizo, wadzadze hatru, wanashe hatru, karina ushinda rimbesheleni marahaba. Marahaba yatru katsina mpaka. Sisi ni watangarifu naweni. Oka, wasinani katatoka wa leo. Kama wakati wa kishikari kwa kasema marizaya. Basi shama ya hamili, na ikosa sha uzaya. Badri ya hali, wafariki wakati huo. Yo hata warizaye. Namna tendjo kubali leo, wo wana wazaya watwashonga. Wo wana wazaya watwashonga, yetwamaya ya hanyu itwashonga. Mdja hau mtibani, sha sisi wana wa umenga so miongoni mwanyu, haudjapvisa haki za wana. Nous dénonçons fermement, nous dénonçons avec fermeté les actes de viol et les injustices qui sont commises sur le peuple comorien, qui n'a rien demandé, sinon sa liberté, sinon son épanouissement. Vous vous imaginez qu'aujourd'hui, après 45 ans d'indépendance, que ce genre de problème soit d'actualité. Il y a quelque chose qui ne marche pas dans ce pays. Nous remercions la jeunesse, l'avenir des Comores. Cette jeunesse-là, oui, cette jeunesse-là est bafouée. Des pédophiles agissent contre des jeunes gens de 5-6 ans et font basculer leur avenir dans l'horreur. Watsinani kartaka hudja. Haizo, ngasi dingoni mwanyu. Au saidia wa ulezi. Nasi ngarilaanio. Au namdungana ikao. Au malele hayaliyo, kutsiba kufura hamanizo. Nalaaniwa. Ngarilaanio ye mafundi. Ikao ndo harumwa tabia za keniyo. Ngarilaanio. Ngarilaanio. Haina mdrume ikao leo, katsuja pi ye mwana yazaya. Haukaya, haina mwana, wesa watu mdru yazaya. Le peuple comorien, encore aujourd'hui, se tient debout pour dénoncer avec véhémence, avec force, avec détermination les actes de pédophilie qui sont commis à l'égard des jeunes gens, à l'égard des enfants de moins de 5 ans. Ngaridi na wananyasi wala dingoni, le 29 Januari, basi na wananyasi wala dingoni. Isa, isa, kufiya mbali, kufiya mbali. Ngaridi na wananyasi wala dingoni, mwaona hula wadjao, mitsanganyele tengwe. Haukaya, inu mbwana hatru sontsi pia. Watata hatru kwezi. Karina urantsi uzamba. Na mkanye tama ndjema kata no wazinu wa bora zinga harari zingara. Paka homo wazinu wa kubwa. Leo Azali mtoka bayi. Balance la musique, oh. Nafsi watru no mlongo mwindji, amene tundolika. Risimiza roho, kayezi tsona roho, hauka Azali, yekana roho sha ina shima mufuga djusha darini. Hauka na mdru djona wana wangamiziwao, yeka kwenye roho ye mdru wa yekana roho. Haizo Wakomori nafanyile tengwe, ridunge ne marche, hata toka wasule mahala, ridukane rambezi, mdau yabo, kaka sandoko zindjize hamba baina hatru. Na umbe shilani marahaba ye collectif ya Paris. Ne madhwamana wa hayo. Mna dhwamana haye shikao sha communication, notamment Yunusa. No wananyasi pia ngwambishilani marahaba. Harumwa mwarenga fungu harumwa ze ndrongoo zinu. Mwaishia ze ndrongoo zinu mwazirenga uka zinu zo zahanyu. Inu tsi affaire ya collectif, inu affaire ya famille, inu affaire ya ntsi, haukaya inu affaire yahe avenir yahe ntsi yahatru. Nous dénonçons fermement et de façon véhémente les actes de barbarie qui sont commis à l'égard de nos enfants âgés de moins de 6 ans, que ce soit des petits garçons ou des petites filles. L'avenir de notre pays, c'est la jeunesse. Quand nous voyons un pouvoir pourri, un pouvoir au solde du corrupteur Azali Assoumani, un putschiste multirécidiviste, qui n'a rien à faire de notre jeunesse, nous sommes obligés de nous soulever. Et aujourd'hui, 9 août 2020, nous marquons dans le marbre, nous grattons ça, nous mettons ça, nous disons non, non à la barbarie, non au viol, non aux injustices. Azali, nalawe, Azali, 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 et Azali. À bas la dictature, contre les viols, contre les injustices, contre la dictature d'Azali, contre les injustices, contre les viols. Mpaka daula ya